Uanga Jakob Nitter Sørenseniuvunga, Air Greenlandimilu pisortaanerullunga. Nunagisanni silap pissusiata allanngoriartornerata sunniutai eqqartuinnarneq ajorpagut, taakkumi ullut tamaasa isigalugillu misigisaratsigit. Air Greenlandimilu silap pissusiata allanngoriartornerata sunniutaanut ukiuiniarnermut qanoq ililluta peqataasinnaanerput eqqartortarparput. Akissullu tassaavoq timmisartut silaannarmi CO2-mik mingutsitsinngitsut. Tamannalu tunngavigalugu Air Greenlandip pinngortitamik mingutsitsinnginnissamut malunnaataasinnaaneranik Avalon oqaloqatigaarput. Siullermik suliassinneqarnitsinniit malugaarput nunarsuatsinni timmisartuutileqatigiit CO2-mik mingutsitsinerup akiorniarnerani timmisartut VX4 siullertut toqqartaraat. Ullumilu Air Greenlandimiit nalunaarut malillugu silap pissusiata allanngoriartornerata akiorniarnerani angallassinerit CO2-mik mingutsitsinngitsut salliutinneqalerput. Timmisartut CO2-mik mingutsitsinngitsut VX4 atulernissaannut pingaaqisumullu Air Greenlandimik suleqateqarnissatsinnut qilanaarpugut. Timmisartut taakku assigiinngitsunik atuffeqarsinnaapput, tikerarlu Ilulissani Kangiaq qulallugu Ilimanaq Lodgemut timmisartumik CO2-mik mingutsitsinngitsumik angallattalernissaat qilanaarinerpaavara. Ukiut pingasut ingerlanerini timmisartumut tikilluaqqunissannut qilanaarpunga.